Hoʻokumu ʻia ka Pāka Hoʻomanaʻo Kūhiō e ka ʻAhahui o Kamehameha ma Hōʻai, Kōloa, Kauaʻi i ka makahiki 1924. Ua hoʻokumu ia pāka no ka hoʻohanohano ʻana i ko Kūhiō one hānau a i ola mau ai kona inoa. Ua koʻikoʻi nō ko Kūhiō kōkua ʻana i ka hoʻokumu hou ʻana i ke ʻAhahui o Kamehameha ma hope o ka hoʻokāhuli ʻia ʻana o ke aupuni Hawaiʻi. A ʻo ia ke kumu i koho ʻia ai ʻo ia e lilo i aliʻi ʻai moku, kekahi kuleana keu a ka waiwai. Ua kūkulu ihola he kiʻi keleawe no ka hanohano ʻana iā Kūhiō, kekahi i kū ma ka Pāka Hoʻomanaʻo Kūhiō. Ma ka lā 17 o Iune i ka makahiki 1928, ua hoʻolaʻa ua kiʻi nei ma kekahi ʻaha hoʻohanohano. He 10,000 kanaka i hele. Nānā ka makani no luna i kūhea mai ka lihau ʻano ki Oʻahu. I kēlā me kēia makahiki, hoʻolauleʻa ka lāhui Hawaiʻi i ko Kūhiō lā hānau ma ka lā 26 o Malaki, a lei ʻia ke kiʻi a ʻohuʻohu i nā lei mai kēlā peʻa i kēia peʻa. I ke kipa ʻana mai i ka pāka ʻo kekahi o nā wahi mua i ʻike ai ʻo ia ka loko iʻa. He loko iʻa puʻuone ʻoiai kokoke loa ia loko iʻa i ke kai. Ma mua, ua ʻaui ke alanui i uka o ka loko iʻa a hoʻi mai no ka hiki ʻana a ka iʻa e ʻau mai ke kai a i ka loko iʻa. Akā, ma ke kīpapa hou ʻana i ke alanui i nā makahiki 1950, ua hoʻopili kekahi ana puka e hoʻohui ke kōā a holo pololei. Ma ke kai piha, he ala nō nā iʻa e komo a puka i ka loko iʻa. Ma ke kai emi naʻe, paʻa ia ala. He pā e malu ai kēia wahi a he mea nui kēia pā ma ka wā kahiko. Ma laila e noho ai nā kiaʻi o ka mōʻī i ʻole ai komo hewa kekahi poʻe. Ua kūkulu ʻia kēia pā he 100 kapuaʻi ka lōʻihi a ʻelima kapuaʻi ke ākea. Ua ʻoluʻolu ka papa me nā moena nui ʻino ʻoiai ua noho nā aliʻi me nā kiaʻi ma ia pā. Ma kahi o ka loko iʻa he wahi ana nui no nā pāʻani. Ua pāʻani nā ukali o ke aliʻi i mau haʻuki, haʻa me nā pāʻani lapa no ka leʻaleʻa o ka ʻohana aliʻi. ʻO ke koʻa kekahi kūkulu pā pōhaku me he puka ma ka mua i hiki nā poʻe ke komo i loko. Aia ke koʻa ma kahi pono o ka loko iʻa, a ma ka wā kahiko, he kauwahi kēia e noho ke kiaʻi i loko i ʻole ai e ʻai hua ʻia ka iʻa. I uka o ke koʻa, mai ka wā kahiko loa, kū ka heiau o Hōʻai. Mai luna mai, hiki ke ʻike i ka pololei loa o nā pā pōhaku a puni, a kilo ʻia ka loea nō o nā kānaka kūkulu. He ʻano huinakolu ke kuhi nei i kai, a hui ia huinakolu me kekahi pā lōʻihi a hiki mai i ka luna loa o ka heiau. I kēia manawa, manaʻo paha he wahi kuke a i ʻole hoʻomākaukau i nā mōhai like ʻole ma ia wahi, no ka mea i nā huli komohana, he wahi hoʻoulu iʻa i mōhai ʻia ka hopu mua i nā akua. Akā, mau ka pōhihihi wale nō ia heiau. No ka hoʻokūʻonoʻono ʻana i ka ʻohana aliʻi, ua kūkulu ʻia kekahi pā puaʻa i wikiwiki ka loaʻa ʻana o ka ʻai. ʻO ka mea maʻamau ma ia wā, he alualu puaʻa a hānai ʻia a kūpono. Ma kēia pāka, he mau pā pōhaku e hoʻonaninani i ia wahi. Ma ke kilo ʻia ʻana o ia mau pā pōhaku, ua kūkulu ʻia ma ka wā kahiko loa a kekahi i kūkulu ʻia he 70 makahiki aku nei. I ka mahina o Malaki 1891, ua hānau ʻia ʻo Kūhiō. A ua lohe mua ʻia kona uē mai ka hale hānau aliʻi. He kahua pōhaku i kīpapa ʻia, Uhi ʻia i ke one, a kau i mau moena ma luna. I ʻaneʻi, hānau ʻo Victoria Kinoiki Kekaulike i kona keiki kāne, a ke kumu o ka hoʻokumu i ia wahi pāka no ka hoʻohanohano ʻana i ko Kūhiō ʻāina hānau. Ua hoʻokumu ʻia ka pāka me ka ʻiʻini e ola mau ai ka inoa ʻo Jonah Kūhiō Kalanianaʻole Piʻikoi a ua kō nō. A i kēia lā, mau ai ka hōʻihi a hoʻomana i kona mau hana like ʻole no ka mau ai ke ola o ka lāhui a nā kānaka ʻōiwi Hawaiʻi.